Aduh, saya sono kemari jalan. Kata kedengar kabarnya nih, rumah makan nasi uduk Haji Ocit. Ya, saya cari sono kemari, ternyata ada di Jalan Haji Saidi ya. Haji Saidi. Ini Saidi Pesanggrahan, ternyata sono kecamatan. Akhirnya saya jalan sono kemari ketemu juga. Saya lihat ini makanannya, aduh, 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 aduh. Ada ikan apa ini? Pesmol, ada jengkol belado, yuk jengkol beladonya udah nggak sanggup deh, baunya enak banget. Terus ada semur bandeng, ada semur jengkol, ada ayam yang dikuningin begini, ada lalap timun juga. Nasi uduknya lihat, bukan main dan nasi uduknya. Iya, saya mau ini pengen ketemu orangnya yang masak nasi uduk ini, siapa ya orangnya? Saya pengen tahu. Ah, silakan kita pengen nanya dikit-dikit nih, pengen bincang-bincang ya, Bu Haji ya. Iya. Bu Haji, kalau masak begini banyak, ini dari jam berapa, Bu Haji? Saya dari jam 12 sudah mulai masak. Dari jam 12 siang. Nah, Jam 12 siang tuh udah masak. Sudah mulai masak sayur-sayurannya. Oh. Gitu ya. Nah, masak nasinya dari jam berapa, Bu Haji? Nasinya tadi jam ngukus nasi jam 2. Jam 2 sampai jam? Jam 2 sampai jam 4. Sampai jam. Nah, kalau saya mau tanya lagi nih, yang satu, boleh nggak saya minjam sendok? Boleh. Nah, tolong dong, Bu Haji, sendoknya. Aduh, sendoknya juga sama garpunya ada. Bersih-bersih banget nih sendoknya. Bu, saya mau nanya nih. Terus jengkolnya ini kan nih sampai hitam banget. Ini kan pakai kecap tentunya ya. Wih, manisnya bukan main, rasanya udah baunya udah enak banget. Ini dari jam berapa masaknya juga? Kalau jengkol tadi jam 4. Jam 4 tadi digodok terus Iya, gitu ya. terus. Oh, jadi dicampur bawang, campur kecap gitu ya. Nah, kalau ini apa ini? Itu ayam opor. Ayam opor. Ah, udah kenal saya ayam opor. Saya tahu sayurannya. Nah, kalau ini ikan? Ikan bandeng pesmol. Pesmol. Nah, kalau pesmol itu campurannya apa aja, Bu Haji? Maksud bumbu apa-apa? Ya, bumbunya. Ah, bumbunya bawang merah, Bawang merah, bawang putih, jahe, jahe, kunyit, terus kemiri, kemiri, sama cabe. Sama cabe yang bulat-bulat. Oh, ini pesmol namanya ya. Pesmol ikan bandeng. Bandeng. Nah, kalau ini, Bu Haji? Oh, itu bandeng pindang. Oh, bandeng pindang. Aduh, bandeng pindang nih. Nah. Emang kameramen malah seneng-seneng banget bandeng pindang. Udah seneng bener dah dia mah. Heeh. Nah, ini satu lagi nih terakhir, Bu Haji. Ini jengkol juga kayaknya. Oh, di balado. Oh, di belado. Berarti ini dibuatnya dari campurannya Campurannya ya cabe. Cabe juga. Cabe, bawang merah, bawang putih. Bawang merah, bawang putih digerus gitu ya. Terus Diulek ya, gitu ya. diulek, ya. Bukan di blender, bukan diulek. Nah, kalau ini nasi uduk ya. Boleh nggak nih saya cicipin aja nih? Saya rasakan nih rasanya gimana sih masakan Bu Haji Ocit nih, ya. Iya, Mana dulu nih, Bu Haji, yang kita jajalin nih? Yang mana ya? Iya, nih kita jajal ini dulu ya, Bu Haji ya. Iya, diki, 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 diki. Aduh, aduh. Udah enak banget dah. Bu Haji, lihat aja, Bu Haji. Kayaknya gimana tahu, lihat Bu Haji. Nih Bu Haji nih. Ah. Gimana tuh, Be? Rasanya ada asin-asin dikit, ada pedas-pedas dikit. Rasanya ada gimana tuh, menyatu banget rasanya ya. Begitu rasanya nyus banget. Nyus bener-bener. Nah, kalau kita jajalin ini bandeng apa namanya? Bandeng pindang. Oh, pindang. Nah, ini kita cut juga nih, bandeng pindang. Iya. Ini Bu Haji juga yang bikin ya? Iya. Hebat Bu Haji emang. Udah nggak salah buatan Bu Haji. Ini bandeng pindang. Nah, saya cicipin lagi bandeng pindangnya ya, Bu Haji ya. Rasanya nih, waduh, kayaknya di mulut udah rasanya udah enak banget ini rasanya nih. Ah, udah nggak salah lagi nih Bu Haji masakannya. Rasa pedes cabenya juga keberasa, kecapnya keberasa, garamnya pun keberasa banget rasanya. Jadi menyatu enak banget. Udah nggak salah. Jagonya masak bener nih Bu Haji Ocit mah. Udah nggak salah. Jalannya jalan ini apa? M Saidi. Saidi. Sama sono Kecamatan Sanggrahan. Iya. Udah nggak salah dah. Rasanya udah enak banget nih bandeng apa? Bandeng pindang. Nih Bu Haji, Bu Haji Ocit, jengkolnya jengkol belado. Saya cicipin lagi, saya mau rasakan semuanya nih yang udah dihidangin nih sama Bu Haji Ocit nih. Ya, coba kita jajal nih jengkol apa namanya belado. Aduh, rasanya udah ini enak banget baunya. Ah. Gimana rasanya? Empuk-empuk, legit-legit. Rasanya gimana ya? Rasanya di mulut tuh keberasa bener. Keberasa banget, pedasnya keberasa. Garamnya juga keberasa, naranya pas banget, udah nggak salah dah. Bu Ocit mah udah nggak salah. Udah nggak salah. Emang bener-bener jagonya masak. Udah nggak salah. Nih Bu, kalau begini ini ada jengkol semur lagi Bu. Ada. Udah komplit banget tuh kalau orang Betawi mah. Itu Ada semur jengkol, ada nasi uduk. Iya. Kepalanya. Udah nggak salah. Saya cicipin lagi jengkol semurnya. Iya. Kameramen rupanya mau ini mah. Iya. Tuh, ada yang hitam. Yang hitam ini kecapnya mantep bener ini mah, kecapnya kecap ini nih. Tersponsor lagi katanya enggak. Ini jengkolnya baru berasa bener lagi. Semurnya bener ini mah. Udah nggak salah. Udah nggak salah, Bu Haji. Udah nggak salah ini jengkolnya. Ini nasi uduknya ya Bu Haji ya? Coba kita cicipin lagi nasi uduknya. Nasi uduk. Nasi uduknya saya cicipin. Iya, Be. Ini nasi uduk. Ya. Kan masaknya campurannya apa aja tuh bumbu-bumbu nasi uduk? Nah, Ya. ada salam serai, Serai, salam, salam, jahe, jahe, lengkoas, lengkoas, Ya. lengkoas, salam, jahe, Oh. sama santannya ya, Oh, kelapa. pakai kelapa. Minimal nih kelapanya berapa nih kalau pakai kelapa nih? Aromanya enak banget sih soalnya. Kelapanya 7. Wow, beda punya beda emang. Wow, punya beda punya beda. Inilah kita cicipin lagi Bu Haji. Udah nggak salah. Nasi uduknya juga enak banget. Iya, Pak Haji Ocit udah nggak salah. Hah? Udah berapa tahun? 5 tahun lebih, 6 tahunan dia masak di sini nasi uduk sampai rame begini pinggir jalan. Udah nggak salah. Ini masakannya Bu Haji Ocit. Nah, dicampur lagi ada pete. Nih lalapnya. Tuh. Ada apa ini? Ada kacang panjang. Kacang panjang. Selada. Ini apa ini? Kemangi. Ya. Iya, kayak di restoran sana kita. Ada timun. Iya. Udah semuanya lengkap dah. Udah nggak salah, Pak Haji Ocit nasi uduknya di yang di pinggir jalan ini. Assalamualaikum, Bang Haji Ocit. Dah, ilah, ilah, Bu Haji. Badai lo warungnya rame banget tadi saya lihat Bu Haji. Aduh, ngomong-ngomong Bu Haji, ini semenjak kapan sih buka warung nasi uduk seperti ini? Coba. Oh ya udah ada masa 7 tahun, Bang. 7 tahun bayangin Pak Haji Ocit Ini bantes. kagak terasa rasanya. Tuh. Bayangin 7 tahun Iya. pantas motor udah bererot kalau sore. Iya. Begini Bang Haji ya. Bang Haji, saya tanya lagi nih. Kalau buka tuh jam berapa sih? Buka mulai jam 5 dah. Jam 5 sore. Setengah 6 tuh. Setengah 6 sampai jam? Jam 12. Sampai jam 12 siang. Iya. Coba bayangin. Malam lah. Ya 12 malam. Iya. Sampai jam 12 malam. Iya, Bang. Itu yang apa yang beli apa tuh? Aduh, pengen makan bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik. Haji Ocit berarti sudah terkenal banget deh ya. Sama Ibu Hajinya juga ya, Bu Haji. Ternyata dia kerja sama dagang nasi uduknya bener-bener hebat, udah nggak salah lagi. Iya. Jagonya masak nasi uduk. Doain dah, Bang. Bang Haji, saya mau nanya nih, tinggal satu segmen lagi. Ini pembagian tugas Bu Haji sama Pak Haji. Ini caranya gimana ini kalau sampai malam jam 12 malam baru tutup? Ini cara bagiannya bagaimana caranya? Gimana Iya. tuh? Ya, Ah, ah. kita bisa ngaturnya, Bang. Oh, bisa Iya. ngatur. Dia bagian depan. Iya, saya bagian di dapur dah, bagian ini. Iya. Cuci piring ya, ya, apa Oh, gitu Bu Haji ya. Harus Udah. kerjasama aja, Bang. Nah, itu Pak Haji memang kerjasama yang sangat Harus kompak keluarga itu, Bang. Itu cocok Iya. banget kompak. Iya. Bayangin Haji Ocit sama Bu Haji, Iya. kompak caranya kerja sama sampai maju begini Gimana? sampai rame begini. Kalau nggak kompak gimana mau maju usaha kita? Nah, itu Bang Haji saya undang. Iya. Aduh, Haji Ocit udah kagak salah lagi, jagonya Ibu Ocit juga. Ini dah. Benar. Bu Pak Haji. Berarti semuanya ini diserahkan sama Bu Hajinya ya. Iya. Nah, pokoknya Pak Haji bagian belanjanya berdua di bareng-bareng gitu ya. Ah, begitu. Berarti udah nggak salah dah Pak Haji Ocit di pinggir jalan. Jalan ini M Saidi. Iya, udah nggak salah dah. Tiap hari rame terus. Ya, Bang Haji, ngomong-ngomong nih saya sangat terima kasih sudah kunjungan saya kemari. Iya. Sudah menu-menunya sudah cicipin Alhamdulillah, semuanya. kemari ya, terima Iya, saya kasih pantun dikit. Saya kasih pantun dikit. Bagaimana Bu Haji? Hah? Kasih pantun sedikit. Saya mau dengerin. Jalan-jalan ke Jalan M Saidi. Iya. Nah, ketemunya Pesanggrahan. Iya. Dari Pesanggrahan balik lagi, lah kan jalanan macet Pak Haji. Itu gimana? Nyambung itu Bang Haji? Lah, kagak nyambung. Lah kagak nyambung, bujuk bu nendel lo. Kagak nyambung sama sekali gimana ini? Lah kagak nyambung. Lah gimana yang paling enak nih Pak Haji? Ayolah. Makan nasi uduk, semur jengkol, sambalnya sambal kacang. Iya. Ya makannya baru duduk. Itu Pak gimana Bang Haji ngomongnya? Aduh, aja Bang Haji badin nerusin dah. Abang Iya. Aduh lo. Ya udah, Iya. saya terima kasih banyak Pak Haji Ocit sama Bu Haji. Menunya sudah cicipin semuanya ya. Kita namanya ini semuanya Pak Haji, ini di jalan apa? M Saidi. Iya. Katanya udah terkenal banget masakan Pak Haji, Haji Ocit, kata Haji Ocit nasi uduknya bang, udah nggak salah. B, udah nggak salah. Saya lagi naik kuda apa berhenti? Iya. Lah ya bener. Makanya sama bumbu jangan takut. Nah itu Pak Haji Ocit udah nggak salah. Iya, Pak Haji saya terima kasih banyak. Menunya sudah cicipin, kameramen kayak udah pengen makan ini. Iya, Bu Haji saya terima kasih banyak. Pak Haji saya terima kasih banyak ya. Biar tambah maju lagi. Iya, nasi uduk Betawi Haji Ocit. Iya, udah nggak salah lagi udah. Pokoknya di Jalan M Saidi udah nggak salah petukangan. Udah nggak salah lagi. Pokoknya yang pada mau cicipin nih ke Jalan ke Haji Saidi, udah nggak salah. Ini tonton aja nanti ya di Iya. buka channel Babe Tekik, udah nggak salah. Ah.